Аихшьаалатә еиԥылара аартуа ауниверситет аҟны аквалификациеи аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентр адиректор Медеиа Ченгелиаԥҳа илҳәеит апрограмма арҵаҩцәа рзы аинтерес аҵаны ишеиҿкааз, насгьы русураҿы рхы иадырхәаша аԥышәа шацыз. Уи инаҷыдангьы инаҵшьны иазгәалҭеит акурсқәа аҵара-ааӡара асистемаҿы акыр хәарҭара рылоуп ҳәа. Ҩымчыбжьа ирҭагӡаны шәара шәырзыӡырҩит алекциақәа, атренингқәа шәыман, аиҿцәажәарақәа шәыман, шәрыхәаԥшит иаарту аурокқәа. Сгәы иаанагоит, шәара шәзыҳәан иҟашәҵеит алкаақәа, ишәоуит адыррақәа. Убарҭ адыррақәа ҳара иаҳҭахуп шәара шәышколқәа рҟны шәҵаҩцәа рҟынӡа инажәгарц, шәколлегацәа рҟынӡа инажәгарц. Арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳара иазкыз акурсқәа ирылахәын ақалақь Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, иара убас Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иаҵанакуа ашколқәеи алицеи-интернатқәеи рҟынтәи аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, иаԥсуам ашколқәа рҟынтәи аԥсуа бызшәазы арҵаҩцәа. Арҵаҩи аҵаҩи русеицура, ахәыҷы амаҭәари атемеи агәыбылра иркра, абызшәа урок ҳасабла азнагашьа уҳәа абарҭ реиԥш иҟаз атемақәа рыла арҵаҩцәа алекциақәа ирзаԥхьон. Дара аихшьаалатә мшазы иазгәарҭон арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳаразы ас еиԥш акурсқәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа. Даараӡа иаҳгәаԥхеит, цәанырра бзиақәа ҳзыннажьит. Уи абыржә ҳазхысыз акурсқәа егьырҭ акурсқәа иреиԥшӡамызт. Иҵегьы ҳаимадан ҳарҵаҩцәеи ҳареи, еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа наҳагӡеит. Ҳаззааҭгылаз азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Алкаақәа ҳхазы иҟаҳҵазгьы уигьы имаҷым. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп зегь ҳахьӡала. Аинтерес аҵаҵаны имҩаԥысит ҳлекциақәа, еиуеиԥшым онлайн урокқәа ҳрыхәаԥшуан, аҽаршьцыларақәа наҳагӡом, арҵаҩи аҵаҩи русеицура ҳазааҭгылеит, афонетика аганахьала аума, ашьҭыбжьқәа аус рыдулара аума, зегь рыла, ажәакала, даараӡа аинтерес аҵаҵаны имҩаԥысит ҳкурсқәа. Ҳаԥхьаҟа иҵегь агәыӷра ҳамоуп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥгахалап, насгьы аԥышәа змоу арҵаҩцәа дуқәа алахәны, убарҭ ҳара аԥышәа еимаҳдап ҳәа. Иаҳбаз џьабаа ҳзызбаз зегьы иҭабуп идуӡӡаны, иҳадышәҵаз шәџьабаа ҳаԥхьаҟа ҳҵаҩцәа рҿаԥхьа абри ҳазнагандаз, ҳхы иаҳзархәандаз ҳәа агәаҳәара ҳамоуп. Иаҳдыруаз аҵкьыс лабҿаба уанахәаԥшуа, лабҿаба арҵаҩы уанизыӡырҩуа, ари даараӡа акранагоит. Аԥсуа литература амаҭәар ашкол аҟны иахысуеит аиҵбыратә классқәа инадыркны, аха ахәбатәи акласс аҟынтә иалагоит уи харҭәаан аҵара. Арҵагатә шәҟәқәа злашьақәгылоу апрограмма аиҭахәаԥшра аҭахуп ҳәа азиԥхьаӡоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра арҵаҩы еиҳабы Ахра Анқәаб. Иара акурсқәа ирылахәыз арҵаҩцәа алитературазы алекциақәа дырзаԥхьон. Раԥхьа иргыланы, усҟангьы нас алекциақәа рҿгьы ҳанеицәажәоз иаҳҳәеит, иаԥхьоз арҵаҩцәагьы хымԥада иалацәажәахьан уи азҵаара. Аԥсуа литературазы арҵаратә программа ахәбатәи инаркны 11-тәи акласс аҟнынӡа аус адулара аҭахуп ҳәа шәа агәаанагара еицҳамоуп, ҳгәаанагара ахьеиқәшәо зегьы ҳаиқәшаҳаҭхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аус адулара, еиҭарак исҳәахуеит, уи еилкаамзаат иану зегьы аамхны, мамзаргьы иааиԥхьыртәны иҿыцны еибыҭатәуп ҳәа, мап, уи аҩыза агәаанагара акәӡам. Уаҟа иалоу ҳтемақәа, ҳсааҭқәа уҳәа, ҳавторцәа азнагашьақәа, азнеишьақәа уҳәа абарҭқәа арылацәажәара ахәаԥшра аҭаххоит, уи азыҳәаны, нас маҷк анаҩс араҟа ацентр анапхгареи ҳареигьы инықәырԥшу проектк аҳасабала ҳаицәажәахьеит. Арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳаразы акурсқәа ирыцҵахоит латәарадатәи аформала. Убри алагьы ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз жәабранмза 10-нӡа арефератқәа рҩыроуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз арҵаҩцәа агәалашәагатә ҳамҭақәа рзыҟаҵан. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.